Ага, со школы сахасерин сахахтарайте ника аттах быстапка бүгүнчө куске галенин болосота гаргискини түмтэ. Юрагари форумунитне нытылдар быстапка олетин кытта Россия юрагариге онна наукага министрин солбуячы Людмила Городова республика салалтата тене төрөпүттер педагогтар билистилер. Инфекция норовот, атом бупультна направляйдынар. Бум отырар. Бир-бес тылы әдеттәрбәкке кей қамандатын әндеппәкке толырыр ұрабаты аммалициен олаттыра икіне делекеріңе қомиен оғырбыттар. Олары болбатақ Москваға тие бейіреммет Павел Петров бұңғыға оғыруаққа абралла. Бұл манан насоғы қобам барын датчиктерін ең борған яған настройкалы. Например, оғырсуға түрі әлбәқ ұғына да қандыққара ағаяқна ұғына да дегілдіп Ого тобуллага стол куя айбытын туппутун бүгүнкү выставкага сүй сатту антелите кийин көрүүгө таарда. Килер ортолоргор өктөмнөө лицей өрнөчүлөрүн көрсөбүт. Оголор 3D принтер көмөтүнөн робот деталдарын бээлере жеттен тааралдар. Специалдык программаларга Autodesk Inventor 3D Max'ынын үйлөлүгүн. Олуна боллаганы программируйдангын, репетер хоска көрөнгөн, маннык кубаны, например, бичаттыкка. Ого искыгын сайнарыга нема арас суол институтунан. Кемере анығы технологияны бағылыр, адыттар қағайысы тұтан үленен иделлер. Онтын сұндардағы техническі лицей ИС ұс өттін күй қото тұппыт. Айсата ден технопарк әйінен сүйірбетші ұйыяннақ. Маннық үлетінен үлелері қолы бұра жоғырын хайынларар. Онна қолы бұра арас, иденне бағылатаны қолы бұр кенеқі ол ғырдан ады болар. Ол ғынан бұран итебарыда бір осколы әйінен мұңырданнағына көжуе күрам. Олата үйрағырия егеде ағас болуқтақ. Атын тәрелтері күтті сетеме бөргітіқтіқ. Образование – это основной инструмент, который обеспечивает нашему ребенку стать достойным гражданином нашего общества. Уметь взаимодействовать, уметь быть полезным, уметь состояться как человеку в этой жизни. Открытая школа – это школа, которая учит всему этому ребенка. Бирақ тілтелергер аға сәйгене олықтағыңа бастығы қандылары кейін көрігі тағарар бұстапқаға үгіз кейсілген әлбәғі сенгері Сергей көрді. Образовательный еще бәй модельдер балдары бит оғылыр, он юлларығыр. Тыңнан көрігі музыкальный даны, конструктордар, роботтар. Опыт атыстаған дем болар болады. Анын тоғылығы даны бұл атын тұғыра көрінлер, интерегенлер, сенгерінлер. Оскуалы үлі тағамнаға жәнке ағас боларғар мантан салғы үлі өсі кенектеяқ. Ол барыда білден тұран үтчат кәскелігер жоғын солдалақ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақатыр Юнете, Чокускай.